Ka Thiltuh Jin e, Episode 4, jihtu Mangcha Haokip. 1995 kum a thingtang lama ka chen lai u hin, ka khosung un thilsoh jinei tah khat ala um in, hiche chu hung gen ding kahi. Khosung thilsoh lamdang hung gen ding kahi jikin, kho le gam umdan le khosung umdan chendan neokhat hung gen ding kahi. Ka kho a hin in 35 vel um kahiu. Thingtang kho a dinga chu kholen pol a hetthei tho ahitai. Ka kho hi tang chung tobang a um ahi. Ka kho gei u hin gom lenthim khat a um a, hiche gom bana chu thitha iti te umna mun a kigen minthang khat a um a, hiche tang min chu Tonglon Kol akiti sek hi. Chule gom toh ka kikal u gamthing le gopi ting taktak umna mun a um a, sun a iche le le nisa kimu lou ahi. Chule alangkhat lamkai ma chun gom a um kit a, hiche chu Chochol gom atiu hi. Hiche gom toh ka kikal u chu thing lenpipi umna mun, gamlak ma ahi kit hi. Gam hoitah ka nei jeh u hi, lou bol mite a dingin bu le bal, thaichi chi chom chom te tampi nei theina ahi. Keihon le tampipi ka nei sek ui. Thinga them le khomsui them, khut them taktak te a dingin, in hoi taktak sak doh theina mun hoitah mai ahi. Gom len taktak pani nei um khum jeh chun, tuisa du te a din le mat pei laisi nek nek jing theina mun ahi. Theiga hol pei te din, theiga chi chom chom hol theina mun ahi bok hi. Ka kho hi mun phatah ahi jeh chun, agam sunga cheng hon mani doidan chet in neh akihol thei un. Phaitol a in thupi taktak ahilou le, jeep le car hoi taktak nei a khosa akihi lou vangin, mi jousen nop akisan, jeep le car le in thupi taktak umna gam ka eng dik lou u ahi. Kumcheng le chavang golnop ti ho, kipol limna jat chom chom aneo pen apat alen pen tenga din ka bol sek u. Hiche jeh chun le ka kho sung u asunop chom mama mai hi. Kumsin in khanglai te a dibikin, Youth Day ti minvu in, kumsin in kipol limna hun ka mang sek u. Hiche ni hung tung ding chu ngakla tah a ka um jing lai u, ka khosung u hin teksepu khat ahung damlou ta. Keiho a dingin ka in keng chauva cheng ahiu. Ahung damlou phat chun, khosung mipite patau in alunggim thei mama uva. Adikin khanglai te chu alunggim chung chung u ahi. Ajeh chu, Youth Day hung tungna ding naicha hitah jikin, ahung suboi kha diam ti chu khanglai te boina pen le lunggimna pen ahitai. Adamlou til a chu vaha boipi angai nailou jeh chun, a insung mite chokin aboipi jou un, khosung mi akhuti kiboi naipoi. Hun hung che jel a, damlou pa la, dam sangin gimlam ahung mano deu deu ta. A insung mite chokin a etkol jo talou jeh u chun, khosunga khanglai loi upa ten, nungah tangval in etkolpi din vai ahung hom tauva. Nisin in nungah tangval te kitel dokin, jansin a agikpi ahung kitheng pan tauva. Youth Day anai mama phat chun, nungah tangval ho chu Youth Day ni nehkhom ding ngaito in, lui lak le gam lak a gikdok din apotdok u. Akimkhat chu damlou pa umpi dingin akikhen jak u. Gam pot a chun ka u te kei chung chet a pa tilou adang se apang un, kei ka u le ka nu bep in a um kahiu. Ka u te nga man dinga agikdoh niu ajingkal kit a chun, ka nu le ka u le bazar kai dingin akisau a. Bazar che ding akiken khak ahile thanom a um ding dan le he ngailou pa chu, jeni jingkal a chun ka che ngap pon, ka nun hung ding le hem ti eidot phat a, ka hung ngap poi tia ka donhu ahile mak asa mama jing a. Chomkhat eiin a, einuisan in, in hoitah in ala ngah le o, nehthei hung puk ding kahi, atin, ken le, jilai nehthei kithang sek, halwa le ice cream gol gol tulai ten cookies atiu hem ho khu hung puk in kati. Jephat chun ka nun le tampi hung puk ding kei o eiti, jingkal dak 3 in Lamka jon in kipan dok u. Vak hethei ding khat chu, ka kho hi gari kidonna mun toh akigamla. Kino deu a lam ijot ahile le dak 3 kisulut ahin, ivaigei khak ahile bus kihom louna lai ahi. Jijeh a chu jingkal matah a kipan dok sek ahi. Ka nu le ka u potdoh jo dak 30 jo vel chun kei le ka imu thei kit tapoi. Chomkhat nei ki-oi hen lang, kimu kit hen katin, tapkong ning lamkai a chu nei oi pumin kakichun, kakhut a kalu dou a kachut jing lai chun, ka in nung lam u hi gamla kahi, ka in nung chet u damlou thuk la mama ham git gol a khun, tin opi tah a ham git kahe. Ahinla adamlou te chun vokpi len thim khat anei u, je ham git chu hina katin, bangman le kagel poi. Ahinla ani veina dingin ahung ham kit a, jephat chun hoitah a kangai ahile, ahung nai deu a, kati ahung ja thim ta. Sukna ding kahet chom lou jeh chun, tija thim sa san kachut ngai man kachut kit le, athum veina dingin kachutna noicha ngai deu in ahung ham kit a, jephat chun katimol ahung thou a, kapum a kati nei gom in kalu lak ahung tung phat chun peng jak in katoh thu katai dok jing a, ka in mai chu lamlen ahin lampi chu tai in veng ning lam chan kava tai a, kahung le tai kit ahile, adamlou te in mai chet a cheng te chun thaomei ala vak un, ken le akot u chu chup a ticha kachup jing ahile, in neinun kino deu in ahung hong a, kei le ahung hong hong chun bangma gen lou a alupna lam u kajon a, kalup jing ahile mang eisan. Ahinla bangma le eidong sese lou in, nomtah in neimun eiti, ama le alum kit jing a. Kanu le ka u ahung tung phat u chu, kanu kianga kathil het te chu kagen ahile, eitaksan pon, vokcha hi ven ti eiti peh a. Ahinla ken vang vokcha ahilou chu hoitah in kahe chen a. Among mong a le kachutna, katong u le leitol kikal chu feet 1 le tinglou uicha a ding jing a le kidolna kham hilou ahi. Jeni kipat a chun jan jun thak le ek thak chu kei a dingin kagal kamelma len pen ahitai. Khonung a kagelgel ahile, jeni kipat a chu damlou teksepu chun eithep ahi kahedok bep ahi. Kei eithep jo, nini jo in ka u te, nga man a che te le, nga tamtah toh in hung tung tauva. Ajing in ka u numei teni le aloi teu mi pani toh lou kon in ache u. Lou atung u hin, in lam che hun phat le kiton dingin akipah uva. In lam che hun ahung hi phat chun, aloi te gel u chun le, ka u te chu apam alam tauva, ka u alen jo nun. Akeng un, ala che un la iban u, mol a khun eila ngak un, ken kama u hi hung jo ngal ngal ing ka, atin, ka u le aloi te chu ache masat sak a. Ka un, ama u chu ajo thak phat a, ache ahile mi pao git le kitot git ahe ta, jeh phat chun, ka u chun le aloi te ache masa te chu asan, mol a khun eila ngak un kiti bang te tak a chu, leila ngak u atin, husa git ahetna lam chu ajot ahile. Koma ala um pon ahinla. Ka u chun bangma in le agel jing nai po. Lampi ache jing lai chun, anung lam a mi kikou git ahe kit in, jeh phat chun lampi ki-ot dok hen atin, lampi chu a-ot ahile koma amu kit po. Jeh phat chun aman le nommo asa tan, asandal akichoi a. Atai a ahinla lampi anal jeh chun aha tai thei po. Lau tak a atai lai tak chun, hmm, hmm, tin ham git ahe kit a. Tai ati cha ahung tai ahile, aloi te keng chu ahung tung ta, ahinla aloi te chu le, ala thep lau jeh chun, taina di helou in, lampi lai tak chun lau tak in ala ding u, ham git chu la, ngai deu deu. Atai gotna lam lam u chun ham git chu ahe tauva. Jeh phat chun ka u te loi cha ho chu thi le thi tin khut kitutu in ahung mok jam tauva. Ka u te chu thi le nakin in ahung tung u. Ahung tung u chun koma cha apao jing thei pou hi. Ka khoteu thep lou le anei pon, eihung sugenthei mama mai hi. Khanglai ten thei top suin agikpi jing u. Ka u te group in agikpi ni tak u hin, damlou pa chu tapkong sak a, lupna kidoh a chu gim talu, mi um le umlou le helou in alum a. Ka u te chu le tapkong a chu mei oi kom in akihoulim u. Ka un tin ahung gen a. Pupu hi dam kin kin hen lang, tukum Youth Day hi nom takin kimang thei kit le ut aum e, ti ahung gen ahile. Mi um le umlou le helou a damlou pa chun ahung kihei a. Ka u chu a-en sal a, le Youth Day mat ding u kasuboi thotho ding ahi, tin ahung gen a. Ahile ka u le aloi te chu, alau u chu toh, ma asak u toh. Jeni tak a chu koma cha jan hapi ngam lem tapou hi. Jeni jan a kipat chun ka u le aloi te umkhompi jouse chun, Youth Day mat theilou ding chu ahe chen tauva. Ahinla koma keng in le agen dok dik pouva. Alangkhat in aloi teu ho chun, Youth Day mat ding dan genkhom in akisaboi lemlum un, kinem tah a angak u. Ti gol a khanglai nungak tangval aneo alen in kinem tah a angak jing u. Kum khat a khatvei chopchop kibol Youth Day chu ahung tung ta. Ahileh jeni mama nitah lam chun Teksepu'n agen gol in jeni khelkhel chun ahung ti ta. Nop le da umlou in loi upaten panmun ahung hom tauva. Than cho ding pol, thingpi om ding pol, tin ahung kikhen chai tauva. Ahin maktah mai chu Biakin enkoltun le mithi dak akhet jo nung chule than kong sem ding ten le asem jo nung, bangkim hifel jo nung in Teksepu athi chu ahung hing kit a. Jephat chun thikong boipi polte chun thikong chu insak in akoi jing u. Ahileh mipi kipunkhom, mithi galte chu lau toh maksak thu in komacha ahusa ngam le apao gi ngam aumpouve. Teksepu athisa ahung hing kit ni kipat a chun nidang toh akibang tapon, amok lungnat nat in, chule agol le alop dik a. Nikhat hi akchal eithapi un atin, jephat chun akchal khat athapi u. Ahileh tekse toi theilou, jongkhal ta mama maipi chun akchal pum khat chu achangin ane jou hi. Khosung mi ava mu kha tapou te chun Teksepu chu lamdang asa mama mai ui. Tichun adudu akigen sek a, nga kadu chai, nga eihonpi un ati sek in, achang le gamsa kadu chai, eihonpi un ati sek a. Ahonpi lou phat tah uleh ahang a, a insung mite chu abak jou vangvang sek in asugenthei mama jing hi. Khanglui tekse ava mu ten, tin agen ui. Ama hi ahung hingdoh kit kipat a, ataksa hi ama himaleh, ataksa sunga hi midang cheng ahin, asunga umpa hin adudu agen sek ahi, tin agen ui. Ahung hingdoh kal khat jo hin ahung damlou kit tan, khosung miten sun le jan in akichutpi kit tauva. Nitah khat hi ahung ha damlou mama jing a, komachan khovak amu ding ataksang tapouva. Jeni jan chun kanun aha damlou ahet phat chun kei toh kava cheuva, ahileh mi ala tam mama jing a, ahinla bangma bol thei chu um dik lou in, athi kangak tho jing u ahitai. Tapkho kenga chun lupna khat adopi u, alupsak u ahi. Kei le kanu chu tapkong sak a chun nei-oi in kakichu gel u. Chomkhat jo in mi ahung them pan kit a, achang le insak lam in ahung ham ngut ngut a, achang le inthang lam in lel tak hile kilom in, hmm, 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 tin ahung ham sek a. A in u chu tongpet kipha tho ahin, khatvei a in noi u chu ahung ham a, ahileh in chu le ahung kihot a, insung um ho chu um thimtham thei in ahung koi poi. Kei vangvang chu jeni tah chun kahe chen mama tamai a. In neinu chu akisong la jik ahi diam, koma lau kiu in vokcha ahi tin ahung gen a. Ahinla aneo pen le vokcha ham git hekhalou ka um pouve. Athikong kikoina gei vel chun ahung ham hut hut a. A in kim u chu avel in achang le bang ho ahung khen puk sek a. Koma apotdoh ngam ka um tapouve. Khatvei thikong insak lam a kikoi chu ahung dom a, leitol senan ahung nei in, ahileh mipi insunga umte chu kisum jou um talou in ka eojak jing u ahi. Jeni jan chun aneo pen apat alen pen teng alau lou koma ka um pouve. Jan dak 10 le 11 vel in ahung thi ta. Adak jat hi kahet chinchet ahi tapoi. Athi phat chun akam le anak a chun chilphon apunpun in ahung longdok jing a. Jeh lai tak chu kava mu kha khelkhel a, tuni chan hin kalungthim in amang thei naipoi. Akeng a kichu ten tin agen ui. Athi ding kon in ataksa chu gulvun gulgul ahitai atiu hi. Ahung boi phat a chu akeng a kichute chun kintak a pon akhu u ahi. Mi hung khom ding ahi jeh chun tangval phabep in a insung u chu he ding agu in, tangval khat hin anchang insung a kikoi chu toilum letna ahaksai atin, intom lam a chu pindan khat van koina mong mong a amat u khat um ahin, jeh tak a chu ava koi gu, pindan a chu alut ahileh, mi khat hin asot pu gol in akilik a, athal nga lam in achun, jeh phat chun min adel lut un, bangti jeng mo ti adot u ahileh, kot a chu kavak lut ahileh mi khat in eihung sot ahi atin. Min agen dan un adam thei lai a, ajinu toh akholai vak nauva gul khat sa ala val gu thingphung a ala kijel lai tak amu un, jeh gul chu athat a, ahinla agul chun ahu ala tha khum man jeh a athi ding kon a gulvun gulgul a avun chu ala um a, achilphon te pot hin agen ui. Jeh teksepu hi a upa le dam nalai ahi. Ahinla atek talou ta, toi jou talou, alupna ana piak tho u ahitai. Athi apat ani ni jo ahi, athipa upa insung mite jouse hi mithi in a lengkhom dingin abon un ache uva. Teksepu upa Chok chu in a anuhsei u ahi. Jing nitah chun a upa ala kimusak a. Teksepu upan, la bon u la potdoh jo u khan kot ahung kihong a ka et ahile, athipa chu ahung lut in, amit chu aktui titi aphan, ken le, bang jeh a la mit chu ji gol a chu um ahem ti kadot ahile, ji chan hi kidam lou a helou la hem eitin, ken le, dummom kakoi thak piak ahile, akilak in, bubel mebel asupok lemlum a. Chomkhat join in kem lam kot a apot in ahung kinungle tapoi atin ahi. Ajingkal in bubel mebel ho chu mithi ui in a ui in, nak thei le khoi thei ding ahipoi atiu hi. Ache mang ding a chu a upa ahung kimusak malam dan ahi.